Last 21, uni gimin ka·sapae na·a nang·ni gariko sikatebo, urban office-niko. Sela. Club-ni, Churabukra Junior Club-ni, na·simangna chiko indin on·enga. Free on·enga, uni gimin na·simang. Na·simang ua chiko indin tangka gri ra·e ringna man·gen. Main gate-ni napang, na·simang stadium ning·achi napanggenchimode niataibo. Jakrachipakko uno bisong chi dandusa donenga aro uno banner-ba donga. Ua chiko na·song tangka grian ringena man·gen. Maina salon gilja ka·o sal ringaba donga. Chiba ringnaba sing·aba donga. Saobade ra·baa, ra·baja raknaba dongaba. Uni gimin na·simang chi ringna sikgenchimode ia Bukra Junior Club-ni chi indin salgipako ringpachina Bukra Junior-ni na·simangko mol·molatenga, mitela.